លោកអ្នកកើតឆ្នាំមកមីដើមខែដើមខែលោកអ្នកមានដំណឹងល្អចូលមកបាទមានដំណឹងល្អចូលដើមខែស្អែកហ្នឹងអ្នកកើតឆ្នាំមកមីមានដំណឹងចូលហើយអញ្ចឹងបងប្អូនសួរខ្ញុំថាលោកគ្រូឆ្នាំមកមីហ្នឹងដើមខែហ្នឹងដំណឹងល្អហ្នឹងដំណឹងស្អីគេបាទដំណឹងល្អហ្នឹងដំណឹងស្អីគេទៅដើមខែ8ចូលមកស្អែកហ្នឹងអញ្ចឹងដំណឹងល្អហ្នឹងដំណឹងដែលយើងទន្ទឹងរង់ចាំយូរហើយប៉ុន្តែវាមិនដឹងថាពេលណាបានដឹងណាយើងពឹងគេឲ្យគេជួយការងារយើងយើងដាក់ផ្លាកលក់ដីយើងទៅស្រុកគេយើងរង់ចាំថាអញចង់ទៅស្រុកគេប៉ុន្តែវាទៅមិនទាន់បានឥឡូវនេះដើមខែចូលមកដល់គឺគេឲ្យយើងដឹងដំណឹងនេះអញ្ចឹងដំណឹងហ្នឹងដំណឹងថាអូយើងបានទៅស្រុកគេហើយយើងបានលុយហើយយើងបានឡើងទូនីតិហើយគេជួយយើងឲ្យបានកាក់កបហើយយើងមានលុយហើយអីអីអញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងអ្នកកើតឆ្នាំមកមីគឺដើមខែយើងនឹងមានដំណឹងល្អចូលមកអញ្ចឹងដំណឹងល្អចូលមកហ្នឹងគឺជារឿងវិជ្ជមានអញ្ចឹងរឿងអីគេដែលជារឿងវិជ្ជមានគឺជារឿងល្អអញ្ចឹងរឿងអ្វីក៏ដោយឲ្យតែជារឿងល្អសម្រាប់លោកអ្នកដែលកើតឆ្នាំមកមីគឺយើងនឹងមានលៀបមានជ័យហូរចូលអញ្ចឹងដំណឹងល្អដំណឹងដែលទន្ទឹងរង់ចាំសុកសុកគេមកប្រាប់ថាណោអូនឯងដាក់ពាក្យស្នើសុំគេហ្នឹងឥឡូវគេអព្រួយការងារអូនឯងបានហើយឬមួយឧទាហរណ៍ថាដំណឹងល្អយើងខ្ចីលុយគេគេអត់ឲ្យខ្ចីលុយធនាគារអញ្ចឹងទៅស្នើធនាគារយូរហើយធនាគារចេះតែខ្វៀងគេរីជីកយើងចោលគេអត់ឲ្យប៉ុន្តែឥឡូវនេះធនាគារគេប្រាប់ថាណោឯងអ្នកឯងគេអូខេគេអព្រួយត្រៀមយកលុយទៅថ្ងៃ10អ្នកឯងទៅបើកលុយទៅអញ្ចឹងអ្នកដែលកើតឆ្នាំមកមីហ្នឹងដើមខែអ្នកឯងនឹងមានដំណឹងល្អហូរចូលអ្នកឯងនឹងមានលៀបមានជ័យហូរចូលនឹងមានដំណឹងដែលយើងទន្ទឹងរង់ចាំនេះជាផលជាប្រយោជន៍សម្រាប់លោកអ្នកអញ្ចឹងខ្ញុំសូមជូនពរដល់លោកអ្នកដែលកើតនៅឆ្នាំមកមីទាំងអស់សូមឲ្យមានលៀបមានជ័យសូមឲ្យសុខសូមឲ្យចម្រើនសូមឲ្យរកស៊ីមានបានសូមឲ្យកាក់កបណាបាទអញ្ចឹងអ្នកដែលកើតឆ្នាំមកមីដើមខែមានដំណឹងល្អហូរចូលធ្វើអីបានរីកចម្រើនធ្វើអីបានកាក់កបធ្វើអីបានល្អអញ្ចឹងពីថ្ងៃទី8ដល់ថ្ងៃទី12ខែ8ចន្លោះពីថ្ងៃទី8ដល់ថ្ងៃទី12ខែ8អ្នកដែលកើតឆ្នាំមកមីសូមលោកអ្នកបាទសូមលោកអ្នកប្រយ័ត្នសុខភាពបាទសូមលោកអ្នកថែរក្សាសុខភាពបន្តិចទៅពីថ្ងៃ8ដល់ថ្ងៃទី12លោកអ្នកនឹងឈឺបាទពីថ្ងៃ8ដល់ថ្ងៃទី12លោកអ្នកដែលកើតនៅឆ្នាំមមីនេះគេថាលោកអ្នកនឹងឈឺបាទសួរថាឈឺអីទៅខ្ញុំអត់ដឹងដែរបាទខ្ញុំអត់ដឹងដែរប៉ុន្តែដឹងថាឈឺអញ្ចឹងលោកអ្នកដែលកើតឆ្នាំមមីពីថ្ងៃទី20ដល់ថ្ងៃទីអូពីថ្ងៃ10ពីថ្ងៃ8ដល់ថ្ងៃទីពីថ្ងៃទី8ដល់ថ្ងៃទី12គេថាយើងនឹងប្រយ័ត្នសុខភាពអញ្ចឹងចន្លោះពីថ្ងៃទី8ដល់ថ្ងៃទី12លោកអ្នកកើតឆ្នាំមកមីត្រូវតែប្រយ័ត្ននៅបញ្ហាសុខភាពបន្តិចណាបងប្អូនណាបាទប្រយ័ត្នបញ្ហាសុខភាពសុខភាពរបស់យើងគឺយើងត្រូវថែរក្សាណាយើងមិនមែនចេះតែបដោយទេអញ្ចឹងបើយើងមើលតែមិនស្រួលខ្លួនយើងប្រញាប់ថែទាំយើងប្រញាប់លេបថ្នាំយើងប្រញាប់ថែទាំសុខភាពឲ្យបានល្អបន្តិចអញ្ចឹងឆ្នាំមកមីពីថ្ងៃទី8ដល់ថ្ងៃទី12គឺយើងថែរក្សាសុខភាពប្រយ័ត្នឈឺហើយអ្នកកើតឆ្នាំមកមីដដែលពីថ្ងៃទី20ដល់ថ្ងៃទី24លោកអ្នកប្រយ័ត្នសាច់ញាតិប្រញាប់សាច់ញាតិលោកអ្នកនឹងទទួលនៅដំណឹងមិនល្អគេថានឹងមានញាតិឆ្ងាយទទួលមរណភាពអញ្ចឹងអ្នកដែលកើតឆ្នាំមកមីបាត់បង់សាច់ញាតិជាទីស្រឡាញ់ពីថ្ងៃទី20ដល់ថ្ងៃទី24អ្នកកើតឆ្នាំមកមីចន្លោះពីថ្ងៃ20ដល់ថ្ងៃ24គេថាលោកអ្នកនឹងបាត់បង់សាច់ញាតិឆ្ងាយបាទគេនឹងផ្ដល់ដំណឹងអីដល់បាទបងប្អូននៅឯណាឯណីឈឺស្លាប់អញ្ចឹងទៅបាទរូបប៉ាំងទុកខាងអានិច្ចអនត្តាការចាស់ឈឺស្លាប់វាជារឿងធម្មតាវាអត់មានបញ្ហាអីទេណារូបគេរូបយើងអញ្ចឹងសេចក្តីស្លាប់វាមិនមែនជាការតក់ស្លុតទេអ្វីដែលជាការតក់ស្លុតនោះគឺត្រូវតែធ្វើម៉េចឲ្យវាបានមានបុណ្យមានកុសលសន្សំដើម្បីទៅកាន់បរលោកឯមុខនោះអនាគតជាតិនោះឲ្យវាល្អជាងជាតិនោះអញ្ចឹងសេចក្តីស្លាប់នឹងមានហើយសម្រាប់លោកអ្នកដែលមានសាច់ញាតិបាទអ្នកដែលកើតឆ្នាំមកមីនឹងពីថ្ងៃទី20នឹងដល់ថ្ងៃ24នឹងអាចមិនមែនថាទាំងស្រុង 100% ទេវាអាចវាអាចនឹងមានដំណឹងមិនល្អធ្វើឲ្យសាច់ញាតិរបស់យើងទទួលមរណភាពនៅចុងខែ8ពីថ្ងៃទី20ដល់ថ្ងៃទី24ហើយអ្នកដែលកើតនៅឆ្នាំមកមីដដែលនៅចុងខែគឺមានគេសងលុយបងប្អូនណាបាទមានគេសងលុយបាទមានគេសងលុយចុងខែមានគេសងលុយអញ្ចឹងចុងខែ8ហ្នឹងគឺមានគេសងលុយគេជាពាក់លុយយូអើយអស់សង្ឃឹមហ្នឹងថាតោះអញជិលក្រឹកជិលគូណាម្នាក់ជាពាក់លុយគេមិនសងអញ្ចឹងឥឡូវនេះចូលមកដល់ចុងខែ8ស្រាប់តែគេទឹកឃើញគេយកលុយមកសងទាំងអ្វីដែលយើងមិនបានទន្ទឹងរង់ចាំហើយយើងថាយើងអស់សង្ឃឹមហីបាទអស់សង្ឃឹមហើយខ្ញុំនៅក្នុងជាតិនេះណាកម្មអ្វីមិនចេះស្គាល់តែទុកវេរាបានឲ្យលុយគេខ្ចីឲ្យគេមិនសងមកពេលឥឡូវនេះគេសងវិញហើយបាទអញ្ចឹងចុងខែ8ហ្នឹងអ្នកដែលកើតឆ្នាំមកមីហ្នឹងត្រូវគេសងលុយណាបងប្អូនណាបាទអញ្ចឹងពេលដែលគេសងលុយយើងក៏សប្បាយចិត្តយើងក៏សប្បាយរីករាយអញ្ចឹងទៅព្រោះបានគេសងលុយហើយអ្នកណាមិនសប្បាយចិត្តបងប្អូនមែនទេបាទចឹងយើងក៏សុបាយចិត្តទេគេសងលុយហើយអ្នកកើតឆ្នាំមកមីចឹងចុងខែគេសងលុយចឹងអ្នកណាក៏ដោយដែលជាពាក់លុយគេសងគេទៅបាទកុំជាពាក់គេនាំជាប់កម្មជាប់ពៀទេមានលុយគួសងគេសងទៅបាទមានតិចសងតិចមានច្រើនសងច្រើនទៅហើយអ្នកកើតឆ្នាំមកមីទាំងអស់បើឲ្យលុយគេខ្ចីគឺគេសងហើយសូមអបអរសាទរផងនៅចុងខែ5 8បាទចឹងអរគុណណាឆ្នាំមកមីសូមបញ្ចប់ប៉ុណ្្នឹងលេខសំណាងលេខ441ពណ៌សំណាងគឺពណ៌ស
nè cao xa mà mỹ xong comment lên buôn hỏi sai mũi hay xe video của bay đó đã lên buôn hỏi sai mũi và to ba tiết lúc nè này cao nơi chân nam mẹ lên sầm nắng thì em hỏi học của mũi po sầm nắng po pro thầy bà po sầm nắng po pro thầy nát bà po sầm nắng po pro thầy thấy nè cao chân nam mà mẹ chẳng xong lúc nè này cao chân nam mà mẹ thì ó comment lên thì em hỏi học của mũi hay po sầm nắng po pro thầy hay xe video của mày chung bay đó đã lên thì em hỏi học của mũi bà bà nhận đại ca trang một mé lên sầm nát lên phèm hỏi học của muối qua sầm nát qua prop hay đang khai chôn mà bao clip nhận đại ca trang một mé miên liếp miên chơi hô chôn bà miên liếp miên chơi hô chôn miên lui miên cắt hô chôn cho ra mình tên khai của muối năm một mé ở khai bảy bà đang khai bảy chôn mà bao nhận ca trang một mé gì luôn chập sai thế cứ lui chôn bà lui chôn cứ lui chôn chờ tí đấy nhận ca trang một mé nó cứ lui hô chôn bà miên liếp miên chơi miên lui hô chôn nhận ca trang một mé chẳng đẹp cao chân mà mẹ đẹp ơ bà nơi đang khai phòng bấy cứ miên liếp trộn bà liếp nó cứ lối á bà liếp nó cứ lối mình đang lối nước ba màu phi chó na tế mình đang lối nước ba màu phi bảo phục na tế bằng tách của anh ta đang khai lối nâng miên hai nâng miên liếp hồ trộn bà lối nâng liếp liếp hồ trộn chẳng lúc nẹ đẹp cao đây chân mà mẹ đi lúc nẹ nâng miên liếp hồ trộn đây lúc đẹp vừa ấy nâng bàn cạ có vậy lúc đẹp vừa ấy nâng bàn riêng châm ra đây phần tài quài tha liếp nâng bọc phần na lôi nâng bọc phần na chùm nguồn bỏ mát cực trong ọc đăng tết phần tay của anh đặt trong chùm biếp vẹp lúc đẹp hàn nâng miên liếp hô trộn nẹ đẹp cát đây chân nằm mỏng mẹ chẳng xông cổ rục chung phớt là lúc đẹp đẹp chân nằm mỏng mẹ tặng ơ xông ai miên liếp miên chây xông ai lúc đẹp phật na đây cạch cà vấy xông ai bàn xong rạch đôi cây bằng nón con phật nà chẳng nẹ đại ca cha mà mẹ tặng ó liệp chơi hôi chôn phục phục kia nát chẳng ra rung rưỡng hai bàn cạ cọp đôi kia tặng ó chặt bị bèn đi màu nít to điện tử xong chung pớ lúc nẹ sọc sọc bái sầm nang lõ nẹ ca cha mà mẹ đang khái liệp hôi chôn vì ngay ti bẩm pớ đang ngay ti đọc mũi nẹ đại ca cha mà mẹ phải giặt sọc hiệp tích lúc nẹ nâng chứ chứ nâng chứ thuông tiết mà mẹ chứ xa lê bà chứ thuông tiết chẳng vì ngay ti bẩm pớ đang ngay ti đọc mũi sầm nẹp lúc nẹ đại ca nơi năm màu mẹ năm bẩm pé bà cứ lúc nẹ chứ thuông bà chứ thuông đấy chẳng lúc nẹ phải giấy sắp có phiên tích cống cống ai chết tè và đói bởi vô tha ai chư thuốc này ai chư thuốc nó cơ tham ấy cấp tham bằng ấy cấp tham bằng ấy phần tái ai nâng chữ ngôn và chẳng chẳng nằm ở mét hai đại xa sắp có phiên bằng tích vì ngay tì bóng bấm vào ngay tì đọc muối lúc nẹ đại ca chẳng nằm ở mét cứ trời phải giấc sắp có phiên và trời phải giấc sắp có phiên bà mình phải giấc sắp có phiên tế lúc nẹ nâng chữ thuốc này bà nâng chữ thuốc này chẳng cứ bây giờ bây giờ tịch nhẹ đại ca chín năm một mẹ nó đái bom bom con muối nhẹ đại ca chín năm một mẹ nó đái trở lại vì ngày đọc bốn và ngày tìm một thầy bảy nhẹ đại ca chín năm một mẹ nó đái trở lại vì ngày tì đọc bốn và ngày tìm một thầy bảy cứ riêng say bao lúc nhẹ cứ mình miên pành hà nam mui tết phần tái thì trở lại ngày đọc bốn và ngày tì một thầy bảy đứng lúc nhẹ đại ca chín năm một mẹ đứng á cái tham miên liếp tới chỗ nào là miên liếp tới chỗ nào phần tai đang liếc trời chân nào nó trời chân nào đây tiếp của số mai ở lên cái bắt tới kia mình ao dương lên chân nào kia mình ao dương bập bênh đây là bánh xì xong tiếp với phù việc không cần cô ca là bò rót cái bàn cầm nắp tha kia mình ao dương bập bênh đây là bánh xì xong tệ chẳng nhẹ đại ca chân nam mà mé cái tha pi ngay động bốn lo ngay tim mà thấy bay nứng cứ nâng miên liếc trời chân nào này bà nâng miên liếc trời chân nào đang đằng chân nào đây thế đấy bong bong nát chân sông bồng vai pi ca trời chân nào ao mà miên liếc tam là dạ ca ruột đô ca roxy ca với lại chi và cam nó ở là o ở đất ở miền rít trong làn tay chẳng vì ngay ti đọc bốn và ngay ti mà thấy bấy cứ miền liệp miền chế trời sao đây bà trời sao đây son rồi mang ban rồi quan thông ấy chẳng tới là o hai cạn cột màu với ngay nát bóng phổ nát bà bàn tay dòng dây chẳng bền ơi luôn nẹt vì ngay đọc bốn và ngay thấy bấy luôn nẹt từ và rất đây là bài si son đại sản công kê sắp phơm như thế bàn tay quả đây chưa lấy cái thành chẳng chẳng thể đôi dân luộc đầy đắt ban và lại thay tới đưa môi gọi dân chui cái can hiên nam môi tới kê chun sạc côn đo dân tới dân có miền liếp miền chơi hầu trộn đại tử chẳng nhẹ đại ca sang mà mé vì ngày động vốn và ngày tìm mà thấy bấy cứ dân đang luộc đầy đạt ớ dân đừng miền liếp hầu trộn thở sao thở ấy chẳng tử nó bóng phổ nát bà chẳng xong chung phó ơi nhẹ đại ca sang mà mé tăng ớ xong ai miền liếp xong ai miền chơi xong ai hên xong ai cạc cốp xong ai thử ấy ban chẳng ra ăn chục chơi bà nhẹ ca sang mà mé hai nhẹ ca sang mà mé và to tiết vì ngay tìm mà thấy muối đo ngay tim mà thấy phám lục nẹt phải giặt chuột kia lục nẹt phải giặt chuột kia nát bà lục nẹt phải giặt chuột kia chẳng phải đây còn cả đói say cả đói bong bong cả đói nẹt na cả đói nẹt đại ca chăn mà mẹ tẹt ót vì ngay tim mà thấy muối đo ngay tim mà thấy phám xong lục nẹt phải giặt chuột kia chẳng lục nẹt thấy phải giặt chuột kia nát bong bong nát riêng tôi riêng thông riêng ở quay cả đói cứ từ miền ca ót một bằng tích bà từ miền ca ót một bằng tích lục nẹt đại ca chăn mà mẹ nơi nơi vì ngay mà thấy muối bao ngày tim mà thấy phiền nấc nẹt để ca chăn mà mẹ thử miền ca ót một bà
ọt thốt nát ca để dây đây tới căn nhẹ để thưa ca chữ mui ca để dây đây tới căn nhẹ để đây trung bình luôn chữ mui côn chữ mui chạy chữ mui ấy đứng lúc nhẹ nâng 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 ở phải dắt đi tới phải dắt miên ca chua và cái kia bong bong nát mà à đứng chua và cái kia nâng cứ tới tìm miên ca phải dắt phải dày còn bao chua của ca nào thì chua việc này cho đánh thế nào bong bong nát tại chua ọt đáy trong đánh để chẳng ọt đáy trong đánh tê chua kia nâng chẳng bằng trong thang bong bong nhẹ cao chạm mà mẹ có đau nhẹ cao chạm ấy có đau lúc nè thời liên sôi chân vì bồ tát ca liên sôi đi đừng chui ở dưới ở sôi ở chẳng ra những thứ ấy của ban ở những thứ ấy của ban cạn cọp này ở chi vì sách mùi mùi nó để các chăm cho nó thử lòng bạc đục chăm đứng ở bàn tay đi xây bọc quát cho cái ông lõ này không chăm pi quan thấy buồn cho ông lõ tên này không chăm pi quan thấy buồn để sao chăm pi quan mà thấy buồn chăm cho chăm trong mà rồi bị rồi hãy bom bom con mùi đẹp và lòng này chăm đứng sao để chăm cho chẳng thử tay cùng rưng mà đây là của đi xây dựng ở sôi lõ chẳng dừng cùng rưng mà đây là dừng khát không prang prang nát ở dừng liên sôi chân ở sôi ở chẳng ra tới dương đứng vào lõng ban lõi phần tay bởi dương nơi rương smoke smile như riêng xây mình lõ kỹ lô thà dương nơi riêng với trái phần về chân cho mà trái non dương on trái vì ai thua dương vì miền bằng hạ xạ cam rương nam mũi cả lời chân lúc nẹ thấy tay miền cá phải giặt phải dành tích mũi mũi chạy chạy nát bà cồn côn để cái sang cho đằng khâu này nát bà ở phục mà đái coi chân đấy côn niềm sơn đăng phần là phục mà đái nhận đăng côn anh cái sang cho sang đi côn anh vào lõng phong chân côn anh để cái sang cho thì xây trong chân anh thử non côn anh mọc mọc liền sơ chắc ở sơ ở trong ở côn anh yêu xin miền bắc này côn anh cả cổ chân lên hết và lòng chọc chọc chơi răng riêng và thành tiền nát bóng phố nát bạn chẳng là lấy đi trong thái năm mà mẹ mà phải vui đó mà phải bị ám miên lưỡng chua và cái kia thay đọc về trong thái lúc nẹ ca xa mà mẹ phải giáp tranh bao kỳ đọc về trong thái lúc nẹ ca xa mà mẹ phải giáp tranh bao kê nát lúc nẹ nát bạn lúc nẹ đại ca xa mà mẹ phải giáp tranh bao kế nơi trong thái lúc nẹ ca xa mà mẹ phải giáp tranh bao kế nhưng xong thì biết chung lưỡi trong món kỳ tha chương lết nẹ đại ca xa mà mẹ nơi trong thái của mẹ phải giáp tranh bao kế ba trong khai bằng bay nó vì ngay khi bảo hay bằng bay đó ngay sam sắp phải giặt tranh bảo kỳ chân muốn đừng dương thưa ấy muối muốn đừng dương chưa kế muốn đừng dương bằng đạn tôn rô xí muốn đừng dương thưa ở vậy muối xong ai lúc nét miền ca prong phải giặt bằng tích sầm nhập lúc nét để ca cha mà mẹ bởi lúc nét mình miền ca prong phải giặt tế hay bởi lúc nét mình miền ca kịch cứu ấy ban ven trai tế cứ lúc nét để ca cha mà mẹ này trong khai bằng bay nó thì hai sầm bãi khai tế chiết tốc lúc nét đừng tư miền là riêng tranh bảo kỳ hay mà chân là riêng để tranh bảo kê nick làm sông chun pơ còn ai chúng ai tranh bảo kê ba nét để phóng bao những ai bo vi chia ngay nét để phóng bao những sông ai bị miết sạp sông tới cùng bay miền so nơi chẳng loa nam mùi lòng chân nét để ca sang mà mé trong thái cứ thử tranh bảo kê phần tách bay ông nát đây ca sang ông tôi lọt bao nhiêu nhầm sông buông xuống ai lúc nét phát ông pi ca tranh bảo kê tới phải mau chia lo mà mình nhé nét ca sang mà mé chân nét để ca sang mà mé sông lúc nét thầm mắt lên sầm nắng cứ lên pram rồi học của mũi po sầm nắng cứ po pro hè chẳng chẳng xong tu tiên chia bằng to tiếp nó lúc nét để cắt nơi năm vô mình mà đón bóng phố nát bạc nhạc để cắt nơi năm vô lên sầm nát bóng bờ rồi đọc mũi po sầm nát từ po cỏ hôm nhạc năm vô po sầm nát từ po cỏ hôm lên sầm nát bóng bờ rồi đọc mũi đang khai trôn màu đón lúc nét để cắt nơi năm vô cứ lúc nét đừng miên chủng ngữ chư cặp bạn đừng miên chủng ngữ chư ba lần chư bàn tay không chương lên đi kê mình ban pháp tha lục nẹ mình đăng chư tích mình đăng chư trang tế của anh ta kê tha lục nẹ mình chư chắc nẹ để cao chân năm vớt vì ngay ti vì sai tới tầm món lục nẹ để cao chân năm vớt nó bóng phố nó bằng vì sai tới nè cư lục nẹ mình chư ấy đang khai bằng bấy nè chắc lục nẹ để cao chân năm vớt đang khai bằng bấy nó cư lục nẹ chư bàn tay xua tha chư rương ấy nhông cô mình đăng tha lục nẹ chư rương ấy đáy bàn thật đăng thật chư chắc lục nẹ để cao chân năm vớt thời thai đã xa sọc hiệp bà hay sọc buông xuống tha bởi chư tích ở tây chia lên chữ tử bởi sao ấy nhẹ để cao chăm vô nâng mình bắt mong sai thế mình bắt mong ngay mui đang khai phẩm bấy thế tăng vì ngay trong khai phẩm bơ nâng tới vị chữ tử ba nẹ cao chăm vô tiền phẩm mang quan nẹ đầy mơ giống ngay chất bị quan nẹ đầy mơ giống cả phong lai nhá ngay xua thà lấy chữ nơi ba miệt nẹ mà chụp luôn chữ ba đây ba nẹ chữ ba đây nẹ biên chữ ngữ ba đây chân thở cái thai đẻ xa sau cặp hiệp bẩm tịch ba thở cái thai đẻ xa sau cặp hiệp tịch ba mình thai đẻ xa sau cặp hiệp tế cứ lục nẹ nâng chữ này ba bạn tay bởi chữ hay xong mọi chữ tích tay cùng mọi chữ clang hay bởi chặt bởi chữ hay clang cái đó tích cái đó ở chia từ bên tay bà cùng mọi chữ nát của ta chữ mẹ na trong bán cái chữ khác đó tại chữ nó kịch mình tranh thế áp nhà áp đi xây thử ấy có thơ mình tranh thử ấy có thơ bắn mình lại chắc nhẹ để cả năm ở vương nó cứ đang khai thử chữ bạn tay sụp buông xuống đọc con vào tận tay cài tặng bay miền con bèo phút miền con bèo thôn miền con bèo xóm trong tiếng quân tê và ta ân trong dung rít chẳng ó bà xong ở chia sắc bài tay nát mọi chữ năm vợ vì ngay tiệp bổn buồn đo ngay tiệp đọc bảy nát bà bờ nẹt để smoke smile mình càng nghe hơi bờ nẹt để ọt càng nghe thơ hơi trong ban càng nghe mây hơi đặc biệt nặng đừng mong du hơi mình chốt vì ngay tiệp bổn buồn đo ngay tiệp đọc bảy những ai miên càng nghe mây thơ bà này những ai miên càng nghe mây thơ bà đấy u tao thái dương nó về trong đô càng nghe mau du hơi bà đô càng nghe chịu du á còn đô ban ba
ở miền càng nghe thưa thế phận đặt việc đặt CV đặt đặt cục cả lại đặt một quan trúc việc mình cho ở lấy đi ngày muốn đo ngày đọc bay đến những miền càng nghe thưa ấy những miền càng nghe thưa ấy những cho vậy chân những bàn càng nghe thưa sống ở Osanto sống chung bơ ở nhận để các sản phẩm chẳng lại nát đây cũng tung tại xoay rau càng nghe lúc ở miền càng nghe thưa đôi bóng nóng bóng rạp nát là bỏ lúc mẹ vậy bà xong rồi miền càng nghe thưa đôi bóng nóng bóng rạp nát thôi bà càng nghe tôi càng nghe thông với ở bàn đôi chật đôi bóng nóng tới bóng ổn nát bà xong rồi tê vào đà và tiền bơ thôi làm nái ôi lúc nè chết tập rơi tay đại đọc lời là ổ tời nè bà hai nhẹ đại ca chân năm vớt tay lên vì ngay tiên phẩm bút và ngay tiên đọc bay nữa nghe bà nhẹ trong ban ca nghĩa của ban đặt ca nghĩa hay bà nhẹ đại biên ca nghĩa hay có ai miên cái hai tha có ai ban lang phẹt khai này bà có ai lang phẹt khai đây mê lang phẹt khai ơi cả muốn phẹt khai phẹt mỗi lời lang ha sao vì tiết lang phẹt mỗi ha sóc in chân tật chân lang phẹt khai nát bà nhẹ đại ca chân năm vớt nó cứ lang phẹt khai cứ lang phẹt khai nát bông bông nát bà chân bị giặt cái tha ôm ô sa tơ bà lang phong lang sạ lang phẹt khai nát nẹt cao năm vớt vì ngay tì bẩm bún bà ngay tì đọc đọc bảy hai nẹt để cao năm vớt đỏ đá vì ngay tì mập hay muối bà ngay tì mập hay pram lúc nẹt đừng miên rương cái đây cả hai bà lúc nẹt đừng miên rương cái đây cả hai rương cái đây cả hai để cao lang nâng mình men sóc sóc vì cao lang thế cứ đòi xa tay miên nẹt bỏ tay kê cho nó nay kê cho nên đi kê liệp po kê thứ ba dương ở dương nâng cái đây cả hai ở dương nâng khăn tới việc khóc khăn tới việc hạt chân kẹp chia giếm ở dương một cái khói rồi chạy trái ở dương khăn ở dương khác chân dương chia giếm tục chất tục ở lòng rồi dương dương còn khăn dương còn khác dương còn khó nà kia dễ anh dễ tới nà tha ấy tha tới dương còn khó nó hãy tha ấy tha tới anh mình khó lại dễ anh dễ tới anh khó chân dương chia hai chân dương thể sầm rùm chất sầm rùm cái gì chả còn to còn khó thì mình nà tao hành to hành tha tha tới anh khó chân mũi luôn nát quan tay bờ sân bờ bông ôn đây to đây to đây khó là nó ở mũi luôn thế dương mình chuốc bằng hai cái cả hai thôi dương khác bây giờ vậy bà chân bây giờ bây giờ tích nhận được các năm vớt đời ngày tim mà thấy muối và ngày tim mà thấy phán cứ thấy chuốc nơi đứa mình lộ bà tại sao miền kia chẳng lẽ kia chẳng phải dương dương chân kia đọc bài khói rồi chạy từ nhu dương tới dương lột pháo à nên cứ dương dương đứng chặn kia ấy bà dương đứng chặn kia hay ấp ấp lộ thì chân bây giờ anh tích nhận được các năm vớt đã bông bông nát bà hơi nhẹ để cao chân vô từ đáy trong khai cùng bảy chôn mà nói lúc này ai biết đồng đấng ban tây ngày lúc này ai biết đồng đấng ban tây ngày đó bọn phụ nữ bà ban tây ngày mình tham ban tây rót nạn kỳ đi mình tham tây sưng trái nhỉ rót nạn kỳ đi sưng trái lên ngày hay để xa sọc tây hạ thì có chân phơi non kỳ quạt kỳ quay chân dương từ ngày nào có bạn đời sông tô nát sông tô tây ngày để không ở cả ní cứ sầm tây lứa chong sầm mốc chong vật tây chân đẹp cao trăm vô nó làm biên một món anh nhé chọn từ sọc kê chọn từ ai du hai vòng bàn tới à lấy nó cứ bị ai tới bàn này bà chẳng vì ngay thì ở trong khai nó trong khai phòng bay ở trong khai phòng bay nó đẹp cao trăm vô đây một món con vật ná tha thế anh nó chọn từ một nơi sọc kê chọn từ ấy là lấy bàn tới đôi một món này chẳng xong chung phơ đấy ở dưới nó bàn tới đôi một món đầy dương phong phạt nà chọn từ nào bàn đôi chất chọn từ nào bàn đôi một món đầy dương phong thầy bà chân sông chung phơ ở lúc nẹt để cả đây chân vô tầng on nắng nát sông ở cái đây bầm mong lúc nẹt bàn tay ná ở bàn đôi chân ở bàn đôi mót ở bàn tóc đôi thà vậy bà hay lúc nẹt tầng on kia đó nẹt để cả chân năm vô cái đây nẹt để cả chân năm xin cái đó đấy bà còn tay nẹt cả chân năm vô nó thời không bằng lê sầm nang này hói lê sầm nang đấy cứ lê bầm pơ rồi đọc muối bà lê bầm pơ rồi đọc muối cứ chỉ lê sầm nang sầm đẹp lúc nẹt để cả đây chân năm vô chân nẹt để cả chân năm vô mau khỏi á không bằng lê pơ rồi đọc muối bà không bằng lê pơ rồi đọc muối đấy bọn ôn để không dùng vốn đấy, để không dùng vốn chắc vì chăn pi pon thấy muốn, đòi chăn pi pon sai muốn đấy, mà sân chỉ lúc nẹt trong riệp trong tiệt bao nhiêu mà trời không soi cứ dương thở cay khay, bởi sao không soi tiệt cha bao nhiêu nên chui ở dương miền ban, chui ở dương riệp chầm ran nó cứ riệp chầm ớt ban thầm dùng bảy nó ban thầm mà thấy chăn nó đây cả lo vô thay, cả cái chăn pi pon mà thấy pi pon muốn, đòi chăn pi pon thấy muốn, chẳng vì chăn pi pon muốn đòi chăn pi pon thấy muốn là nó dùng bảy chân dương miên miên này dùng bảy để sao không xơi thì thử dùng bảy bàn tay không xơi bao dương viêm ai đi chậm rãi và to đo dùng buồn ban đấy chân kia ao dương cay khái kia ao dương đứng phận phải thử ấy muối ao lõ sầm nhạt ao đuông đi xây dương support để không dùng buồn chân dương xưa thay tay tia bao dương đây cặp phun tận nơi ở ngay đứng ấy vì support để không dùng buồn hơi nơi chậm lái soi thay đăng thuộc nhóm mẹ thủ không xơi thuộc nhóm mình đăng ba mẹ thủ không xơi nhưng mà đăng thế đăng thay tia nhóm thử thế to thủ không xơi bằng kia đăng ba hai bà cụ xuôi chân theo mạch ban kia đắng chậm nói soi thao đắng đôi thực hiện lúc nãy bà dương đắng phong dương mình chạy không soi phong bàn tay bà cụ hai chung cụ hai chung đắng bàn tay tang của môn không soi cái thao bà sân chi dương nè bà sân chi dương nè vì mình bật cắt thao tiếc bao dương người thở không dùng buồn nữa anh đứng kim biên vị thi chuỗi cái ớt khó này
không xôi này anh thử thử anh đắng tiền này anh thử thử kem đắng bàn tay kem miết ôp cò muối kem đừng chui kem đừng chui ở dương nước bán là ô nơi không dùng muốn rồi dạ phê mà phê chẳng chẳng nơi không dùng muốn rồi dạ phê mà phê chẳng nó cứ kem đừng chui dương ở dương đi chẳng ra rô xí bán tới tam chùm nưa tới tam không hông xôi chẳng dùng muốn thì cứ chỉ dục ấy chỉ dục lương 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 ấy cái lương bấm miết chẳng lương bấm miết lên cả hôm thế đấy cả này dục lương tập bấm miết vòng vòng chứ từ từ sai từ xa lại lụm miết hết từ sông chiêng miết chiêng ngay chiêng chiêng anh chui vô à phlương chiêng anh tập bấm mũi miết bị tranh po ấy chẳng lương bấm miết bị tranh po sai chẳng po sai nó cứ chia po đại support đuông ria sai chia po đại chui ao hong xoay tập ao nó bị lỏ bị chụp chế đại không dùng buồn chẳng bật sân trên đây không dùng buồn chẳng lại dương rô xi miết chẳng lại dương rô xi ban chẳng lại dương rô xi bít chấm ran á cái ao dương vô phun lư po sai do tới đặt nơi không treo bao dương hay dương đang ở xi miên bán chụp chê đi chụp lại một page nào chẳng điện tơ bông qua xoáy cái hai thang tơ bông không số cái thang tơ bông chặt cả ba số liệp ba điện chẳng tơ bông chặt cả ba số liệp ní cứ chặt tơ bông qua xoáy tơ bông ní cứ miên ất thịt bốn chui chủng rung áo không số nơi không treo bao dương đang support nơi không dùng buồn hãy chui ở trong cua sai dương miên sọt thẹn miên cốt chui ở trong cua sai bao dương ở xi miên bán tơ chẹt ở trong một page khác chui ở côn trai nơi không treo dương sập bằng cốt chui áo nhẹ treo bao dương chia hai ông pi chủng nữ chửi cả chẳng tơ bông chặt cả ba dục cùng buồn ní chui ở dưới bàn rít chậm lắm để dẹp pin là hot đó tới một page năm bà chân bờ sân chỉ không thấy thì mũi đi mũi miếng tơ bông chặt cả bà số điểm đi do tự đặt để không thấy cứ đừng chui sập hot rít say đừng chui chùm rít ở không sân treo vào dưới tụt bay khóc cả đói tụt bay tơi cả đói bờ tơi ở căn tại lõ căn tại miếng căn tại bàn tiếp hay bờ sân chỉ khóc ở cái mà tơi đó xin miệt bằng chân bông bốn chạm bách miếng tơ bông không sân chụp bốn chặt cả bà số điểm đi tụt không thấy bông bốn cứ bông bốn đừng miếng đừng bán đừng rít chấm chậm lại này chăng sông chung phó ở bàn đôi mốt và đôi tha bà bông phôn kết thấu thì anh đánh không đánh thử cái chỗ đòi dụng buồn hai viên tình yên á chăng khó hay hồng xôi dài hiên lắm chăng dô tôi bông chặt cả bà sổ liếp nâng mùi tới dô ta đặt đây cả lãnh trình yên kia tới đặt không còn tục từ tôi kêu tới cứ lúc nét cả khó bảy hai bà sân chỉ lúc nét chia một tay đi cha chia nét thua ca chia nét rộng gì dương chưa cả xuống chia một tí chị ấy bấm chị lục chùm tiêu miên bà rô miên ô phi to luôn dương chia nhạc đua đô miên tộc cất lôi dô tôi bông chặt cả bà sổ liếp đi dô ta đặt lên tộc cất lôi á cứ nâng cái prai pi pi rương đại smoke smoke mà lỏ mà thay dương chị ấy bấm á dương miên cả lại thơ ca chẳng tộc dương thơ ca nó ngay vào đặt pi lơ máu đặt pi lơ tộc máu tăng chi vật thô đồng ô có chui với họ xin miên phòng hay dương nhạc lụa đô ở xí dương miên hang miên ấy thấy dương vô tập đặt tới cả lại counter kết lôi tới hướng họ xin miên bàn này đặt không tiếc tiếc thì chẹt chung đặt cả lại lụa đô đặt đặt cả lại thơ ca miên lôi hồi chốn làng bồn sắt thằng nặng tu nên tí kẹt nát kia sáng kinh chun liệp vô mạo chẳng tôi ông chặt cả bà sụp liệp đi lỏ chui bàn thay vào bom phôn trong ban ở miên ấy thấy miên chặt chun phê hai chiều tới bà còn đang nát chùa dương bàn, ô con lúc nét còn đang cho hà lấy nick trong mình dây ấy chờ tiết tế, mình nick trong tu tiết đó cho năm mà mẹ, nó, ấy đó cho năm vô, bạn đó cho năm vô, hà lấy nick trong sông tu tiết đó cho năm rồ cả, cho năm rồ cá thì xây lúc nét đó lấy, chắc sông lúc nét đại ca đây cho năm rồ cá, sông lúc nét không bánh liệt sầm nắng, bom phốt liệt, bị giỏi tay cũng vậy, hơi po sầm nắng cứ po khiếu, bà po khiếu, chắc lúc nét đại ca đây cho năm rồ cá, lúc nét cùng ô rồng lớn, lúc nét không bánh liệt bà lê pioi bay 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 lê pioi bay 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 kêu chê lê nom liếp nom sâm nan lê pioi bay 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 kêu chê lê hên lê sâm nan chân lục nẹt cao chân lục cá không bắn lê pioi bay bay tập học nia nó bong bong nó hay po sâm nan bao nhiêu cứ po thiểu nẹt cao chân lục cá nẹt cao chân lục cá đang khai lục nẹt nâng miên bị bắt sẽ cả trái trồn máu bong bong nó bà đang khai miên bị bắt sẽ cả chân bong bong trong sau thì trái lục hùng hai chúng trong chân lục cá nó từ miên bị bắt sẽ cả là mấy tết đang khai nhung đôi mình vô ba nhóm đi ăn chút là đang khai nên bị bắt xe tắc là mấy tới cùng hai chúng chui chui ở trong việc đẹp tính mới chui bộ sai là tính mới bị bắt xe tắc nâng dạng mấy bị bắt xe tắc nó bị ấp lối hổ lối ấp ban ba hổ lối ấp ban tê đang khai nâng cho mà bao khai mấy phim cặp bôn mốc mua máy cái cả hai vì ôi vì ôi lót ấp lối hổ ấp ban à bị bắt xe tắc nó mới tha lối vì hổ ban nữa nó khai bị bắt xe tắc vậy chẳng ca nghe mà chấm nút tơ rèn xe từ miên pành hà cao lang nè luộc cái phong mặt đắt người ta luộc lên đạt à hàng phong bát luộc phong đắt cái cài đu một tép bất luộc lên đạt nè bà à luộc online về thử internet error luộc đắt hết nó bị job spam job spam nè hả mà hôm à ha thọ tiền luộc đắt một cái lớp kê chốc kê a anh chẳng tới chẳng đang thay luộc nè đừng biến bị bắt sẽ tới cái chỗ màu hết nhặt cái sao là cái chẳng ôi lót ót lôi thử anh mình sai ban cả cốt thử anh mình sai ban thì trong rán của màn thì chẳng đang thay luộc nè ót sai chuột nơi riêng là ô của màn thế bà chẳng thấy chuốc nơi bị bắt sẽ được cách bằng tay vậy chẳng xong ao lục nét đài các nơi chăn nằm rồi ca thằng tăng chặt tăng cai nó thấy chặt ở vai đi đi thôi bà lôi về hố bàn kha bị ở kha hết á chẳng đang khai châu móc ở lôi giấy nẹt cá chăn nằm rồi ca bà nẹt cá chăn nằm rồi ca ở lôi đang khai bà thấy châu mà bao tiếp nẹt đại cá chăn nằm rồi ca vì ngày ti còn mấy đòn ngày nọ pi tom chặt tom cai thì gặp chuốc kia chúng mới đây pro bồn
bà lấy những lấy thử chua khi ăn chất kia chúng mới bay của quân chúng mới tu song sát thì ngay tí phẩm bấy đó ngay đọc bị bà chân thử và giáp và dành tích lúc nét để các nơi năm là ca nắng thì ngay tí phẩm bấy đó ngay tí đọc bị và giáp chua khi chúng mới bay của quân chúng mới tu song sát con tay bờ sân chỉ chua khi chúng mới đừng công ca nghĩa đôi ở thời tế chua khi chúng mới mất phép của anh thường đáy chua khi chúng mới nhẹ chất khác của thời này con tay nhẹ ca nam là ca về thử chua khi chiều muối nắng đây có tuần chua khi chúng mới đây của quân đã lúc nét ca nam là ca thì ngay tí phẩm bấy đó ngay tí đọc bị chẳng cứ nâng chua khí ấy bà nâng chua khí ấy và giá anh tích vì ngay tiết đọc bấy đo ngay tiết vì ngay phẩm bấy đo ngay đọc bì chẳng tăng chất tăng cái ở sắp bái ở đi thư chất ở đó trẻ không chắc lại thốc chua khí bà nhạc ca xem là ca vì ngay mà thấy đo ngay tiết mà thấy muốn miên liếp chôn miên kệ ở cả đồ bà miên miên ban cả đồ nó bóng phố nó cả đồ nó ban nó bị nà kê thì tiết nhầm phẹp này vì ngay tiết mà thấy đo ngay tiết mà thấy buôn á nhạc ca xem là ca cứ hê miên cả đồ kệ ảo cả đồ nó á cứ ban màu bị bay ban màu bị cù snai ban màu bị cù song sát ban màu nẹt chỉ tì sỏi kia ở cả đồ dưỡng chỉ đường ở làng cao như chỉ tập rạp mà chắc nẹt cá năm là cá nhưng xong chuẩn bị chú bong phôn thạc đang khái miền bị bắt sẽ tập cách và to máu thời miền chuẩn luôn chuột to tên khía bàn tay cho mọi đo chất trong khái vì ngay tìm mà thấy đo ngay mà thấy buốt nẹt cá năm là cá miền cả đồ và hai chỉ pha mấy quạt tinh cả đồ ao yên chẳng tới côn ghẹ nát kia sỏi kia tinh cả đồ ao chẳng tới bong phôn sạch giết kia ở cả đồ dưỡng cù chỉ tì bình chất a chia cả đồ vật thô ở nút sai rồi rư chỉ miệt prak kêu là lăng cá rư mới có chia lôi chỉ ấy chẳng tới chẳng nhẹ đại ca năm là cá vì ngay ti mập thấy đo ngay ti mập thấy đo ngay ti mập thấy bốn cứ lúc nhẹ nâng miếng cả đố vì nhẹ chỉ ti sờ lạnh và cả đố vì nhẹ chỉ ti sờ lạnh chẳng cả đố chỉ nhẹ chỉ ti sờ lạnh bao dương nâng cứ nâng bán nâng chuối ở dương sờ bài chất dục hên bà và chẳng mấy nét nhạc ca là cá vì ngay mà thấy đo ngay tim mà thấy buồn nâng miên liếp chô nó kẹo cả đôi dương và nâng miên liếp chô nó kẹo cả đôi dương này hay nẹo cả đôi dương mẹ nẹ trái ra nẹ chất nẹ chất tì sở lãnh nẹ bè ấy nâng nát bóng phong nát bàn chẳng cứ xong ao miên liếp miên chê chô tầy đôi chất đôi bóng bóng đá đại phong và thà tầy và chẳng nẹ đại ca chẳng năm là cá vì ngay mà thấy đo ngay thấy buồn miên liếp chô phải đọc bên nẹ đại ca chẳng là ca trong khai và nẹ đại ca chẳng là ca trong khai nè đại ca là ca trong khai lụa nó bọt đạn lụa nó bọt đạn từ mũi có chua kẹt đạn in chẳng cần ui thò ra nè ca xem là ca trong khai lụa nó bọt đạn bằng thằng là bọt đại đạn lụa dù hai lụa đạn ở lấy lụa đạn vậy thấy chắc ông ai dạy đạn kẹt chậm đi đạn kẹt chua lắm đạn kẹt chua dù hai chua là đạn bằng tay ở lấy nó trong khai phẩm bấy nó nè ca xem là ca nó chua kẹt đạn vậy bà nè ca xem là ca nó trong khai nó chua chua kẹt đạn chứ nó bồng phồng đó bà chua kẹt đạn vậy chẳng xong chua có ao chua đạn đôi bồng non phong và thà tới nó khai phẩm bấy nè và khai bằng bay nâng trong khai nâng đừng chua là bọt bạc chua là bọt bạc thì đi lụa là bọt bạc chẳng mà nè đạn lụa te lụa vui lụa bạc nè lụa đây lụa vui lụa bạc trong khai nâng lụa bạc vậy đạn chua vui hay chua làm ban trong khai nâng chua bàn bàn chẳng xem là cá sông không bắn lên sầm nắng cứ lên pi ở bay bằng bay qua sầm nắng qua khiêu nát nè cá xem là cá sông chun tôi ban đôi bằng mong phong và tha mong lụa nè mong phong nát xem là cá chẳng lụa nè để cá xem là cá không bắn lên pi ở bay bằng bay xe video của bay đón đã lấy bây giờ tại vậy ở kia miền biên chế sắp bài cả cổ và tôi mà tiếp nhận được các xem cho lấy sầm nám mà rồi cái trăm po sầm nám po tông ngon nhận cho lấy sầm nám mà rồi cái trăm po sầm nám po tông ngon lúc nhận được cho xôm lúc nhận không mất lấy sầm nám từ lấy mà rồi cái trăm xe video bay đón đã lấy mà rồi cái trăm vô liệp vô sầm nám sai ở đâu ai po tông ngon vô bé lúc nhận được miền biên miền chế đang khai miền liệp hồ châu lụa là bọt này bà đàn khai miền liếp chốn lụa là bọt bạc chẳng nhẹ cao năm chó đàn khai miền liếp hồ chốn lụa là bọt bạc bà là bọt nó là bọt ấy tới lụa đạc là bọt ấy cái đó ấy tới là bọt đầy lụa đạc cứ lụa đạc vậy bà lụa đạc chứ nhẹ đàn khai miền lụa là bọt đạc chứ bọn phố đầy cao đầy năm chó chẳng lụa nhẹ để chọn lụa ấy lụa nhẹ đầy cổng tung lụa ấy cứ đàn khai năng lụa đạc vậy nhẹ khai lụa đạc chập ngay nâng cao hơn bà toàn chốn lo khai mấy không tìm trong khai nữa còn lụa đạc này chẳng nhẹ để cao năm chó
lê sầm nám rồi cái phám qua sầm nám qua bông mốt đang khai miền liệp chỗ đời sang lụa là bọc này và là bọc nó mẹ là bọc luôn ấy nhất là những việc trong mong là bọc là bọc cái phân là dương lụa mà cái phân là dương lụa dương lụa tới việc đá cái ao liệp ao chơi mà đòi dương chân dương bàn hết dương bàn cả cốt dương của đâu xin miền bán dương của chục chơi đây chân nhẹ để cá chín năm khá sau ở nhẹ để cá chín chó sông chung po ao lụa bàn tới miền biếp miền chơi hồ chôn lụa ở đặt thơ ở bàn cả cốt chân tới là ô chục chơi đây nhẹ để cá chín năm chó đó đây là vì ngay tin phẩm phơ ngay tin đọc mũi thay đã xa sọc hiệp lụa nhẹ nừng chữ bà lụa nhẹ nừng chữ chẳng vì ngay tìm tớ đó ngay tìm đọc muối nhạc để cao chân em cho lúc nhạc phải dắt thay tôn sốc cập hiếp bằng tịch để cái thay lúc nhạc vì ngay tớ đó ngay tìm đọc muối lúc nhạc đừng chư đấy sẽ bẹp lúc nhạc để cao chân em cho chẳng trong máu đi nhông mến bọc đạc và đa xa ôi nhạc cao chân em cho chư thế thì ông máu pháp ôi nhạc chân em cho nâng tớ phải dắt phải dây sốc cập hiếp bằng tịch ba ôi phải dắt phải dây sốc cập hiếp bằng tịch mình mến chê tay thay nhau mà khó ấy nhông phải dắt ôi sốc cập hiếp chẳng sốc cập hiếp bằng lúc nhạc đừng chư mà lúc nhạc mình phải dắt con tay bảo sân bảo lúc nhạc nâng theo ban tu tiên hai bảo chứ ơi chứ tết tới hơi dừng thay tôn vì ngày nâng tăng bờ thằng anh phân là ngày đọc môi chứ vì ngày phép anh thay sau cọp hiệp anh mình ta hát liền anh hát tràn anh nhỏ tham liệp chẳng tách cứ dừng lên chứ ấy dừng chi ấy dừng thử ấy dừng ban sọc trong ra nó dừng ban riết trong ra nó chẳng dừng lỗ dừng chụp chơi màu với vì ngày phân là ngày tìm đọc môi bạn chẳng phải dặn sau cọp hiệp nát cùng ơi chứ phân tay bởi chứ dừng có ở ca phía tới lên ấy anh bạn chẳng cho ngay đọc bốn đó ngay tìm mà thấy mấy cái tháp rồi dắt khôi khát ở đó bọt trộm vì ngay đọc bốn đó ngay mà thấy mấy nhạc ca chăm chó xong rồi dắt là bọt trộm cái thằng lúc nhé đừng khôi khát ở đó bọt trộm cái thằng lúc nhé đừng khôi khát là bọt trộm vì ngay tìm đọc bốn đó ngay tìm mà thấy mấy chẳng thay đã xa là bọt trộm ấy cũng phải dắt hai phải dày ba phải dắt phải dày vì ngay đọc bốn đó ngay tìm mà thấy mấy khai phẩm mấy lúc nhé để ca chăm chó thời tay phải dắt ba phải dắt khôi khát là bọt trộm bây giờ khôi khát nè khôi khát nè khát bong nó cứ thở tay bây giờ vì buồn tua đi xây bao nhiêu ngày muốn đo ngày mà thấy mấy ngày đọc muốn đo ngày mà thấy mấy cái than đang khôi khát chẳng nhầm ai bị chết cũng ai miên ca khôi khát phần tay bờ sân chỉ khôi khát à nắng sông ai bờ dương ấp bây giờ đó cứ khôi khát khăng phần tay bờ dương bây giờ đó dương khôi khát tới chứ dương đang sập hiệp ca muốn dương phong bây giờ muốn chẳng đôi này sống am rết chẳng cái than nó say mong bay chu hơi chân dương phải giặt tới chu nó bị bạc bọt đấy, còn bị bạc bọt tịch. Phần tay và sóc sóc dương âm đấy, chu về màu men dương rốt mình toàn dương do là bọt tục mình cắn. Anh đang bị khôi khát thông. Chân bị ngay đâm muốn đâm ngay mà thấy mấy cái thai dương phải giặt khôi khát. Chân dương thai toàn dương mơ tới về lên khôi chứ về lên khát đấy, mà khôi khát ở bị khát tịch tới, còn ở bị khát cho nào. Chân âm miên ấy tên á, bom ôn á, chân sông chung bơ ở ban sóc sáy ở ban cả khóc ở ban rít chấm trong rằng. Chân cho trong khai, chân cho trong khai miên đầm năng lõ. Miền đồng năng lõ bẹp con chữ mùi nâng sạch chương phi rưu mùi có xả mai chất thamay nẹ đại ca chân em cho trong khai miền đồng năng lõ rưu mùi có miền liếp sạch chương phi rưu mùi có miền xả mai chất thamay nẹ đại ca chân em cho toàn miền phân lây toàn bao cú ai bao cú nẹ đại toàn nẹ đại chọn bàn côn ập bàn côn việc trái bọc bàn côn rưu mùi có miền nẹ nạ kê chôn mong được không chỉ vật bỏ hiếm kì non liếp non chê màu dữ chắc nè cá chăn chó trong thai miên đồng đăng lõ miên liếp sạch trường pi rưu muối miên liếp sao mà chết thay nè đại bạch na trong bàn côn nè đại bạch na trong bàn chai ấy ai miên đồng đăng lõ miên nè kê mau chôn mà không chỉ vật riêng chỉ nè đại lõ chăng trong thai nè đại cá chăn chó miên riêng lõ lõ chôn mau chởn chởn chăng sông chun po ở bàn lõ đi chăm rán chi nách đi rán to riêng tử bà lõ đó nè cá chăn chó vì ngay đang tử bà chăng trong thai miên liếp miên chay hô chôn sốc sờ bái cả cổ hay nhạc ca chăm cho cái đó nhạc ca chăm ấy cái đó bong phôn á bong phôn á bà khi ông chuẩn bị chun tha lục hú ban ở thôi sai chỉ cái sai chỉ cái nó mà tam bất tới tự do tới làm rích nhà tới làm rích đứng vía kia cầm móng con cha con sơ nơi con sơ nơi rót Florida con sơ nơi Florida nó kia cầm móng sai chỉ cái cũ mai chung đứng bảy sắc sai nhưng tha mình thứ đấy bảy sắc sai nó vừa vô mà rồi sai tới chẳng lấy cái pro mà vô mà rồi sai chẳng nhung cái phong cái thứ ban ha sắp sai ơi chẳng bong phong con mũi nhẹ na để trong pẹt sai chả cây nát sai chả cây nó pẹt tới chui cái nát cây sờ lánh chui ơi cà phê mang sờ tơi có bao cái thường bơm bón bơm nát đại dương chui dương luộc đốt đại đầu xi miên ban từ chẹt từ chôm để luộc sốc sờ bài chui cà phê sờ tơi chui có bao cái biên chui sốc sờ bài miên tê và đa tham thai trong bang sai chả cây lục củ mà hai chôm sạ rất ai chiêu sai chả cây lục củ ban vô từng pẹt buộc sai chả cây nếu trong miên bạn muốn là công kia tha chở này nhóm đặt cái pi cốt từ ti mũi ăn than cà phê sợi ti pi môn mà này dùng
anh thanh ca pia sập tre play play sập tre play đất sập tre cái đó nhưng vì nia sao số ở tây miền sao chẳng lo na lo vì nia mà bà ca pia thì dương pia ấy ca pia sập tre na coi vì nia này hay là môn mà hàn yếm môn mà hàn yếm cứ chui kia đất kia sang kia bên chất chui dương lụa đồ ba giờ xin miền băng chui dương miền môn sai chui dương che miền sập tre chui dương miền sao thì ca lên thầu hay pia sai chỉ cái kiếm tôm tập pia tôm tập bay tôm công tập tua tiên sai cầm tay công tập tua tiên sai cái công tập tua tiên sai cầm thì tôm bay mốc nâng pia sai chỉ cái nhóm ban lên ấy chăng nẹn na chăng ban nẹn na chăng ban cha chôn khách chiêu sai chỉ lục lùm hai chung giờ tới pia bàn chăng chấm ran rung rương sọc sáy cả cốp đã mong phôn á bạn chăng ô côn sông tập to tua tiên đo lục nẹn để ca chăm côn lê sầm nang cứ lê pia ở mập hay muốn po sầm nang cứ po ấy po bài tông bài ấy đọc về tia coi lái ví dụ ngày đó ngày nhom bỏ đó ở đây ban lái đo mọc đo mỏng pi màu anh chẳng thế nhom lái tay mà màu màu thế bởi sao nhom họ là ngày đi lái ô đo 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 chữ pi màu á bà chẳng lúc nè đây là cổng công tam tam tu sản đại ca lái qua khu mà hai chốt lúc nè comment lên sản nắng pi ở mà thấy muốn hay qua sản nắng qua bay tôm sản đẹp lúc nè đại ca đây chăn câu đây chỉ chăn côn pơi kì chẳng lúc nè đại ca chăn câu sâu lúc nè comment lên sản nắng pi ở mà thấy muốn qua sản nắng qua bay tôm chăn chăn câu đang khai lúc nè miền liệp chôn miền lôi miền ca nghe thưa ban lôi chôn miền liệp chôn bông phôn á bà liệp nóng tam để nhạc ca thưa anh đắng là ban lôi chôn lúc nhạc đại ca chăm có đám khai miền liệp chôn chân liệp nóng chôn tam rồi dạ ca nghe chân tới chân ca nghe nóng ngồi tha ca nghe vẻ thái là một bông ấy chân tới kịp hở dương ngồi thơ ca nghe xây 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 thay mong thay mê chân tới của bác ca nghe trở chôn màu chăng chăm câu hỏi này cho bao khai cùng bay liếm viên điệp viên chơi ban càng như thế ban lôi chở còn tay họ bà còn tay họ thế nhất xong tổ chăm câu lại cho bác đang khai miền điệp chốt còn tay họ còn tay họ có họ tới ao từ miền điệp chốt bông phôn á bà họ có họ tới ao từ miền điệp chốt chăng họ thấy miền điệp chốt chăng dương hiện họ tích còn tay dương miền liếp dương miền lôi chốt tam để giá ca thơ càng như bao dương lôi mẹ thấy cho nó lôi mẹ kẹp lơ mấy lôi mẹ nụ đây đắt cứ lôi dương phăng phay thôi cả mà bây giờ thằng phải thơ ca dương biên lôi hô chồn chẳng nhẹ đại ca chăm có chồn mà đang khai biên liệp chồn chăm có vì ngay tìm muốn bằng ngay tìm đọc bay biên kê này dây đá biên kê chẳng nay biên kê chuyện đi biên kê liệp bỏ đã vì ngay cũng muốn bằng ngay tìm đọc bay biên kê chẳng nay biên kê liệp bỏ nắp bóng phô nắp bạc chẳng vì ngay cũng muốn bằng ngay tìm đọc bay nhạc ca chăm có trời kê chẳng nay trời kê chuyện đi trời kê liệp bỏ trời kê tùm lẽ cũng hậu chăng dương công khoa nà chẳng anh ta nà liệp bò liệp ta nà chuyện đi chuyện ta nà tha ai tha tới công khoa ba chẳng chỉ pre chuyện chỉ biết chẳng sang ngon mà xem bà sang ngon bán từ tua bán sẽ cây sóc bà sang ngon bán miên rương chăng nhẹ để ca chăm coi thì ngay tìm muốn bằng ngay tìm đọc bấy miên kê để dạy đám miên kê chẳng anh miên kê nâng tia miên kê chuyện đi chăng công khoa nà nâng tia tới nà chuyện đi tới nà ro rương ai ro rương tới công kết kết từ ứng dương này thế mạnh ở dương lỗ ở dương chốc chơi ở dương rít chậm lại bà ở dương rít chậm lại nhá hãy nhớ bật chế lên mong phố nhầm sẽ quay cái hình dây phi mong cái anh tới sẽ không bị xuất co được ọ chẳng xong mà chia sai kỳ lô tha mong phố nó cùng hai chút ạ sao là thoát lại con ọ và thế mấy bà khó luôn là tục chuộng chẳng vì ngay muốn đoàn ngay đọc mấy miền kê giấy đá miền kê chuyện đi miền kê liếp bỏ bằng tay con khoa là liếp ấy liếp cả là giấy giấy ta cũng cất vì giấy hát nó trong giấy vậy nè bà chăng sông chung phơ lúc nẹ sọc sở bái cả có biên điệp miên cháy ngay mà thấy mùi đo ngay tìm mà thấy phía ác hai phần bay lúc nẹ ăn chất chừng mùi vào đây ăn chất chừng mùi vào phần vào đây mình dôi chất vào phần dôi chất bài nà không prăng phơ ca đáy không prăng rô xí đáy với tình yêu hót ngọt nế kế đôi cầm lấy kế này dây mất thao dương thừa dương chạy chất á bà thừa dương chạy chất prăng đáy con tay kia ra kia mình đôi cầm lấy nên chỉ vẫn đang đôi vào on đó lấy anh không phẳng đáy ọt đáy hót kế đáy ọt đây biết lấy mình cầm máu đó ọt bình chất không à ở bên trong tất cả chỉ vẫn đang ăn chậm anh thơ ca trong mốt lạ thơ cài thơ chma thơ thọc thơ tiếp dồn lôi mà phở ca không cua xa hai hai đấy bàn giấy biển nâng trong là rút cho sau bài bát bát đấy còn rút bìm ca nơi cô nơi tây chẳng tới có ập một đời nát ngày thầy mũi đang ngày thầy bẻ ăn chậm khi ăn ná đấy ăn thì chỉ mới đây ăn thì chỉ mới một phút nó kẹt ao đầm lái kẹt vô chất tục nặng ai bận nhẹ đầu tây kia mình ao đầm lái kia mình vô chất tục nát đừng dây chư chắp thế nào còn tạm đây một phút ao kia ở dốc điện mới kia ở ngay đấy người ta chư chất món này chẳng là công tật khoa là tha ấy tha tới nàng dễ dễ cái công kết trợ của chị vất bao nhiêu nó thưa ấy có cái nhà nào khi mà vô chất những này tăng bị đam ơi ra mà mày chẳng bởi kia ọt vô chất đó là ọt vô chất to từ tiết tới miền xây đi chẳng có tam đang tên á chú vườn ọt chất trợn tích nhạc ca chân năm có vì ngay thay mũi do ngay thay phẻm
Pì ngay trong khai bông bông trong khai xe lối đang có lợi. Trong khai mấy xe lối bông bông á. Ba của khai khai mấy thời trầm nay lôi trởn. Khai mấy nhà cao xem có thời trầm nay lôi trởn. Thời trai đi trởn miền hưởng để thời trái hổ ban có ban trai có trải. Chẳng bao phê trong khai thời xe lôi giấy bông bông á. Chẳng bông bông nhóm phép chưa làm nắng phía lợi ta hỏi. Nhà cao xem có môn trai với thời miền ca đi thám miền thời ca miền kết của trong khai thời xe lôi. Và trong khai thời xe lôi giấy bông bông. Chẳng bà lúc nhà cao xem có trong khai phải giặt lôi cạn của dương xe lôi. Và dương thời xe lôi á ná. Chẳng nhông mình tha xe mình xe hay tế nhông mình tha. Bông bông chạy khắc nè. Cụ mà hai chung đứng. Lớ mất nè. Bàn chạy tài màu. Tha đặt tùm nia đặt ra sao ấy kia nó chung mẹ đặt tùm nia chung mẹ đặt ra sao ấy nhạc nà tế. Phần tách còn đây chương lít kia bẹp tha. Lúc nè. Bà lúc nè. Nâng trời xe lùi. Hai mua là hai bài xe lùi nó cứ mau bị ấy. Bà mau bị ấy. Mau bị dương nó bia chạy với ấy trởn bê. Mẹ tha dương chẳng nghe dương lùi tôi bật là bay xì xong do tư. Chạy với ấy ở phía giao vậy. Dương chạy trởn bê. Bà bê chạy trởn bê tới với ấy lùi trong khai á. Bà. Chẳng bà nhung nhung giấy đi về chia xa mới lo đấy làm bay đặt tiền vào lúc nẹt để cao trang phần của trong khái lượng nẹt thử ấp lối thử xem lối giấy chẳng khai đấy dừng thử chai viết đời ca đi khám dừng thử chai viết đời cá thuê và hay mền biên lối trẻ trai chồng chóng nè mền trẻ tẻ lẹ lê tẻ lẹ ti tăng á mà có mà được nuôi nhung mấy khai ai viết mà ngay mà tôi đục đặt mọc bày đo ngay lắm mà ngay mà tôi đục đặt mọc bày đồng dục lát có thấy đi tới cái mưa video thấy anh chẳng tới cái tà lẹ lê tà lẹ ti tăng tà lẹ lê tà lẹ ti tăng tới mà tôi đục đắc mà thôi mà ngay bay đông nhom coi mờ đọc về ngay muốn nhom trôi tới nhom xua ta mới anh mơ khai thì mới tinh lan phong man thấy à thong kíp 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 nó đặt lăng trọng mà rồi thong lăng nay cái tục đi bà lăng nay cái tục đi chẳng đòi sợi đòi xa tới tà lẹ lê tà lẹ ti tăng à p tà lẹ về thú đọc về là lôi máu bị trai mình còn bị về tà đi chẳng nhẹ cao xem có thời tay chuốc nơi bị bạc sẽ tà ca chạy trong khai này chân trai viết ở đi thăm trai viết ở đằng cột cho đồng trôi nữa mình men chơi tay trai men chơi tay tay lẹ lên tay lẹ ti tăng này à tay lẹ nó khơi sờ lán từng kia từng không ai từng mưa sờ lán này có ai brand ai nạp vẽ tay xịt chi sa ấy ai hiện mỗi cái lỗ đôi thua ba cân là nẹt luộc hai hiện cái tập tay sai sắp bảy cái lỗ hai khơi cái vẽ tay ôi sa nó là o này hai ấy nó là đôi thua ba cân mà sai từ tinh vẽ cái đáy hai do máu vẽ thở tục vẽ thở tục chẳng tới vì ai miên nó bị chởn đó na p là dân tính cái tịch để phân tay tạ lẹ tới bị chởn chẳng mong muốn tới tay tham tới na bà thì tham tích tới vậy thì nè ai sắm con đấy na vừa liếc cho ta trong khái thời ót lôi vậy liếc trong khái thời ót lôi vậy nè ai sắm con chẳng mà nè ai sắm con ban tôi sẵn là hãy thử phải giáp na phải giáp phải dài cùng tạ lẹ đi tăng chởn p hay cả ai dân nơi sọc máy nhưng dễ chọn bằng phim thiên mũi sọc thái cả ai nơi sọc máy thay chiên nơi sọc thầy hay này ban cả ai nơi sọc máy thay chiên sọc thái bởi sao dương vô bị thay vô màu bà dương vô bị thay màu chẳng đợi thay đẹp xa cái bọt bóng á bọn ôn dương khmai dương từ tinh khỏi ai đợi thay dương tay chô tay bà tu nam chô tay platinum chô tay san thán này đòi tinh đời à nâng bia thao đài phần tay bia mình thao khăn thì cái miền xa cái bọt bóng xe tiết mẹ để cái dương mà lụa dương luôn bê phá dương tay tinh thay mỗi bát mà lụa nơi sọc khmai đôi thăm môi đo bị lên chẳng tay vì khóc nếp bì mơn bày mơn này đáy phần tay vì kể từ tết mang thao chiên dừng bà chẳng á chẳng bom phốn bị giặt bị giặt tết nhà cao sang có thể bị giặt đường lôi cạn tết trong khai công kết để bị chai vì dừng chai họ tại chấm đất na trăm ba trăm tỷ muôi lôi dương thử chấm nai băng phơn của man thử chấm nai băng tắc của man thử chấm nai ghé của man thử chấm nai câu nơi riêng của man thử chấm nai ai của man kết anh đang ở ruột à sòng khăn đang ở ruột và to máu ban dương kết phí ca chấm nai xem xịn bà phần tay bậc kê nhạc biến bậc kê chia ốc nhà chia chùm tiêu lôi kê mà khai bọc mơn đồ lá nó kê bắt kết thế cái chai thế phần là bây giờ phải khai bây giờ dương kết nè dương thử đọ băng lùa tiệc của man dương thử đọ băng tình yêu kia của man dương thử đọ chai của man chạy sang mô tô của man ấy của man chẳng bọn con chỉ vật nhạc có mến xưa lên là bọn bán là sọ mà ta sai chỉ chuyện đọc nè về tình yêu nè bọn con bà về tình yêu nè bậc kê nhạc biến phải khai kê bọc mơn lôi kê hộ bán chia cái chai tặng bắt cái chỗ hàng gọi là nghĩ con cro này còn tại dương mà khai hiện thì cho hàng bảy đóng về tận nhà lớn hai tỷ để ra cho hàng mà đóng có sam sẽ biết rồi ai mà tục sam sẽ biết tình mà hộp xi ban thẻ ngay nha vậy chăng bọn bạn chắc bạn thay cho mà phải đại con vốn nhưng vậy bị các tập hiệp chạy sai chăng bạn chắc còn hỉ còn tham á nè bởi sao hỉ tham mới còn biên hội chả như vì cho đám thơ ta sẽ nó ban sẽ món lụa tới
bán sử mà lụa tới chai vì tham xin bỏ xin bỏ hốc đó đôi mai nhầm chẳng khai tỏ sọ con tự tin tỏ sọ mà đón vỏ bởi cửa lô dô mà hà đó thưa tỏ sọ chai tục từng biên tới khai thấy con tự tin thấy vô mau đó nát vỏ bởi cửa lô dô mà thư bỏ hốc tới khai bỏ con tinh bỏ vô mà thư tinh thấy mà thư bỏ tới hãy đọc bê đây khai và xa khai ấy nó những đám bay cái chùm hơi bỏ hốc tới mẹ đọc à lắc đọc à nôn ấy vô mau sổ vô mau sao tới tinh đáy văn tinh ọc tích sọc sẽ dân tinh ọc một quán bì quán cao thì muốn ban trở này vô màu tới xì tân hộp tân chùm hơi bỏ hốc ấy khát tới ấy chân tân nè hay slo tới slo sầm lo mà chân ăn tới hay hôn tới hay ngày nam mùi tới dương dương miên dương miên lôi trở tới dương dũ tinh sạch cô mà đông mà bỏ lạc tới cặp chuyện đông mà tẹt tới chạy khi tới nè côn côn mùi sạch mà đông côn mùi sạch mà đông tân xì tân ọt mẹt đặt được lời tế mê lời côn không mùi nhóm sầm nắng nè nhóm phía ta này ấy sầm nắng nè trầy bỏ lạc ăn đặt từng chan sạch và lạc ăn đặt từng cha này gì mà ăn xì tới con ở miền hỉ ở miền tham tỉ chẩn non ông chẩn non pu chẩn non tư bị mê nhá con á về tận điện à tông tia pi khó bác gì mà té ha tông tia pi khó nhám mà té hai bệnh dây bị sạch chụp và lạc bệnh ban gì ở ngay thế bệnh khuyên trẻ ban nhám ấy nè mà khai ấy ban tinh mà đo tinh cả lạc cả lô máu do máu chìa và lạc chìa và té và lạc hơi chia chẩn đất nâng ăn chấn chạy kia mà đông mà nè bề khác chú lúc này tiết bóng ôn nhóm nó chú lúc này tiết ta đã ông khăn nó ả nụ bàn thông mà nít bàn tôi bị là yên thế tinh tinh lắm khăn thế tiết ả nụ sai của nít vẫn nó khơi giả bài này mẹn chạy chạy đôi dương ở ngay tiết là niếng con nè nè nà khác đại chú bỏ bọt đôi khi nhóm mẹn thà thạch nhóm mấy cục tức nế nơi xa chẳng hôn nhóm bị mấy nhưng càng có việc khó về toàn miền à lấy con toàn miền đây xa chú mấy chạy kia mà đông mà đông chắc là đẹp mà đông chẳng thấy mày trong còn vậy thà dương si sẵn tới con dương khó chăm tít tiết tây dương biết dương si sờ bài bộ bộ hồ hì chân xô mà chân nó xô mà chú đang chê xô sầm lọc xô play chê xô ấy máu miên sạch chụp đài bà phần tay bà say phơi sọ trái xì xì tàu mà sầm rây ọt ọt khoa hề phần tay à sạch chụp bà lạc nâng à sạch cô miên nâng á cứ mà đông chay cái này ăn chân chay cái này mà đông mà bông mà bông mà đông xì tàu nè bà hãy xì mát phần đăng chay trái ọt đăng đăng thầy chay ôi smile kìa kìa hai bà thầy ăn tinh ở bà thầy bà lạc thầy ở tỷ linh đến tinh mà vẫn vẫn nghe đây nó cứ ăn chay kia mà nẹt muối đưa mà nẹt pì chay kia đã chị anh nói chung kia này bà chay kia vẫn vẫn nó biến sầm lo hết nó mình tay ở đây biến sầm lo anh chẳng thấy còn âm sạch biến sạch biến chiêm mấy tên mà cha spay sạch chụp mà khám spay pì cả lô anh chẳng thấy đang biến sạch như vậy này sạch chụp mà khám spay pì bay cả lô nó vẫn biến sạch như vậy na xí tới bà sọ chay kia tới tắc siêu kia tới anh chẳng thấy ru hôm nay na ru hai miền tây nhà tiên na liền chọc bằng đất na mà nẹt ba mẹ đôi mình đây sờ xí sờ trong riêng mình chơi nơi kia sờ la đấy ở tê miền tây miền vitamin đây mau vitamin cho non nóng luôn ở đây miền tê trong mình đang trong cặp buông máy tay phèm đây mình bao cô thấp hơn ba trong bàn tháp mình sờ đôi mình ở lớn đang xì hở thế này anh nhỏ mà đổi xì ban phước mẹ đôi xì hở ba miền sầm lo miền bay miền sạch miền ấy ao nhám ấy nhám tê rồi nè ba à anh cao phi cho non con vui tình yêu trong ngõ bỏ xì ban ta không giấy ta không giấy tiết chẳng là lấy mẹ ta sang coi trong khai thời tái ở đi tham tới tới nó lôi cạn biệt phải ai công công trẻ tài trại vậy nhá lê sầm nắng lê bị ở thầy buôn po sầm nắng po bay to chân phân năng cho bà dục bay nhầm lại như đi pì mau cả là